Kangaamiuniilereersunga taava 1943-mi Nuummut Kassasut unammiartortussanngorami. Kangaamiunut aasippaannga arsaattussanut ilaatinniarlunga. Kangaamiuninngaanniillu taava tamaanngaarama, tamaanngaanniit nuuliarpugut Nuummut unammiartorlugit Aqissiakkut Qulequtsullu. Tassalu niuertoqarfiit imminnut unammisut siullersaraat taakkua. Maniitsormiut Nuummiullu unammeqatigiinnerat. Taamanikkut angalaliarneq maannakkutut inngilaq. Kisianni qujanartumik angallalissarsivugut KGH-p angallataa Nipisa. Taanna angallatissaraarput. Kisianni inualuppassuugatta soorunami kalitaqarpugut. Palaseqarfiup umiatsiaarsuaq kalitaralugu. Eqqaamanartunngikkukku taamaappoq. Tassa aamma taanna oqaatigineqartartutut angalaneq imaannaasimanngilaq ullumikkumut misilittakkanik naleqqiullugu. Imaannaanngeqaaq. Taamanikkut nuuliarnerput døgni marlungajaat kujammukarsimavugut. Tassa taanna pujortuleersuani Nipisa ikeq, isortup ikera aallartiinnarlugu qitserartuata aappaa suliumajunnaarami. Kuuliminik ajoquteqalersimalluni. Taava mistalerput Uummannap timaa inoqarmat noqqaanialerpoq amerlasoorujuttanik kuulimik taarsiussinnaasavinik pissarsinniarluni, kisianni tassa sillimmateqarsimannginnami kuulini taakkuni aamma pissarsinngitsoorpoq. Taamatut eqqaamaniarpara. Taavalu allatut ajornaqimmat inummik qitserartulerluta Nuup tungaanut ingerlaarpugut. Soorunami tikinngilartaraluarsugut. Nuummut tikilerpugut sunaaffa isumaaluttut. Maaniinneq ajutoorsimasoraluta. Unammiartorkaagatta Kalaannguaq eqqaavarpaa tassa. Nerinatalu sinigatalu. Taamanikkut Qulequtsummut unammigatta Narsannguatut ittumik arsaaffeqaraluarutta qularinngivillugu taama oqarsinnaavunga ajugaasorujussuussagaluarpoq. Taamani naakkinarsimaqqigatta ila nerisaqarata sinigatalu iluamik sininngilavummi sininngitsumik oqarnarsinnaavoq. Tuppia Josefsen angajoqqaavi igasukkunni taasarpaat qanoq ateqarnerput Nuuk. Taakku perutereerput immaqa. Taqqavani immaqa naakkiilersimagamisigut qassiulluta. Imminnuliartikkamisigut. Tamussariartut sunaaffa. Saarulliit qiluakkat orserlugit. Arraa sunaana taama nerisassat mamartigiga. Tassa suli nungunnagit neriniarluta. Eqqaamalluartorujussuuara Taavinngualu Nuka immaqa Sormup. Juunarsiualu ernera Nuka taanna Kaalinnguaq, Kaalinnguamik ateqannguaq, Kaalimik ateqannguatsiarpoq. Kaalinnguaq. Neriniarluta tassa iserpoq aallartilerpusigooq. Taamanikkut tassa errortornertut, errortunngilagummi, aallarternernngilagut immaqa unitsinnut aallarterlutalu. Qarpu suli tamualluta. Taamanikkut tassa iisilaariaratta Aqissiaq tusaamasorsuaq ajugaaffigillaratsigu. Sunaana taama nuannertigisoq. Oqaluttuartorlumi uanga ajornerussanik eqqaamassavaa. Uanga isertitara tassa taamanikkut ajugaassutaavoq. Oqaluttuartorlunga ajornerussanani. Tilluunniit aqqutissaqarama Ants Christiansenip eqqorpaa taavalu. Aallarteqqaaratta katersortarfitoqapinnga atortaratsigu sungiusarfigalugu. Taamalu tilluunnermi ilaa pississaartut. Ilaa sumi oqitsunnguamik soorlu alussaalluni imaalillugu. Sungiusaatigalugu tassa tusuut tamaasa. Ulikkaavillugu ulikkaarlugu sungiusartarpugut. Allaat kingulliit isertussat unittariaqartarput matuma apparnissaanut taama ulikkaartigisoq. Ja, nuannersorujussuuvoq, annernartuugami nuannersorujussuuvoq. Nuummi tukattunerput taanna uanga puigorsinnaaneq ajorpara. Eqaarsaarfimmi. Taakku uku meeqqat meeqqanik taaleriartut inuusuttuarannguit sammi. Immikkoortillugu inuusup Liiportip qassiugami immikkoortittaratsigu uagut inuusup taanna qajavimmi. Taakkua uagullumi aamma takutitsivugut. Taakkua takutitsimmata assupilorujussuaq alutorineqarput, nuannarineqarput. Taamanikkut Aggu Liingi timersornermik aallarniisimasoq Aqissiami Kalaallit Nunatsinni. Imaattoq qanittumi-miniarsullu sanitsinniikkami. Taakku meeqqat tilluutereermata puiorsinnaanngilara tassa oqalugiarmat taamanikkut qulliilu nakkaallutik. Inuunermini timersorneq aallartikkamiuk meeqqanik timersortunik takunnissani ilimagisimanngikkaluaramiuk. Immaqa tuppallernerput allatulluunniit eqqarsarnerput tassa puigorsinnaanngisara tassa taanna. Ima 1943-mi unammiartoqqaarneqarmat Nuummi takutitsisut imminnut unammillu takutitsiinnarlutik unammivit aqqutaagorsinnaavakka Salliaana Ivan Berthelsen taavalu Sammi Heilmann Maniitsormi Femørenimi taasarpaat. Taavalu Aana Inus Lyberth immikkoortillugu Qajavimmi taasarpaat. Aana Iaku Lyberth Nukara. Una massakkut aamma peerutereerpunga aasiit. Uanga Qujagi. Taavalu Aqqalukkami taasarpaat Niels Heilmann. Taavalu Louis. Louis Skifte. Aanalu Itsimi taasarpaat Niels Skifte, Louis Nuka. Taakku takutitsit. Taakku aamma 1943 pisimasut. Taamani arpattut, taamanikkut kisianni tamakkinngikkaluarput. Arpattut. 1500, sivisunerpaamik 1500-mut arpattut. Tassa aana Ulrik, Ulrik Lyberth qangannguarpoq. Taavalu Niels Heilmann Aqqalukka. Taavalu uanga. Aana Kunuuti, taamani ila ajoqiunneqqivoq. Knud Olsen. Aana. Taavalu aana Sivert Heilmann. Maniitsormiut Bartolomé taasarpaat Siverti Heilmanni. Una imaat Frederikkoornerat. Taavalu aana Louis ila. Itsi aana. Niels Skifte. Aana Sivarik, Sivarik una. Una paarlaakkakkit Sivarik aana. Tassa arpattut taamanikkut. Tassa aamma taakku 43-mi unammiartortut tassa arsaattut. Arsaassimasut tassa aana takusinnaavarsi Karl Rasmussen. Ila. Joo. Joo. Taavalu Saalumut aana tassa målmandersuaq. Eqqartorneqareersoq tassa målmandi pitsassuaq. Taavalu aana ittorput Hans Christian Anteersuaq. Mitaararpaat. Taavalu tullia tassa uanga aana. Taavalu Kunuuti, taanna aatsaannguaq eqqartugarput Kunuuti Olsen. Taavalu Ulrik aana. Taavalu Sivarik una aatsaannguaq eqqartugarput. Una kingunerput tunorliulaq una Aqqalukka nakunngitsoorluarpoq. Imaanngillat tamarmik arsaq kisianni tamaani assiliisikkatta ima arsaattut naammatsinniarlugit tigoqqaaratta arlaannik. Tamarmik arsaatinngikkaluarput kisianni uagut arsaappugut taamanikkut. Taamaalillutik assiuk. Taakku tassa ima nalliuttorsiornerup arlaanni tassa imaakkamiuna taamanikkut Kaassassuk nalitsinni nalliuttortoqaraangat pingaartumik illoqarfiup iluani. Taava sassartarami, noqqaavigineqartarami, soorlu takusinnaagissi uku assit. Taamanikkut kisianni eqqaamarluanngilara taamanikkut. Aallaasisartut ilagigamikku immaqa sorsukkialinngikkut assuunerput. Aallaasisartut tassa Iaaku eqqartuara nukara. Taamanikkut siulittaasuuvunga, taamanikkut sanini aana arpalaartoq uuma, uuma arpalaartoq saniani killap una. Forsi. Massakkut Jaaku skiftemik taaneqartartoq. Tassa uanga una sanilaariarlugu. Taamanikkut. Kisianni eqqaamalluanngilara ima nalliuttorsiorneq suunersoq. Kisianni nalliuttorsiorneq taamanikkut. Tunuaniipput tassaarnartagut. Taamanikkut takusinnaavasi aamma. Inuit ilisarsisut ilisarisinnaavagut. Pingatta tassa timersorneq avatitsinniittoq annertunerusumik nunatsinni peqataaffigisimanngusarput pulaffigiartuaarusarparput. Sisoqartartut immikkorluinnaq aamma Kaassassuk oqaluttuarisaanerani peqataasimasut oqaatiginngitsoorneqarsinnaanngillat. Tassaana 1953 kinguninnguagut Norgemioq Bischoff Maniitsumi pisimasoq. Taannalu sisorarnerup siuarsarnerani annertoorujussuarmik aamma sunniuteqataasimavoq. Ujakkaarnikkut, tingallattaarnikkut aammalu sanngusaarnikkut. Ilaatigut inuit arlallit assersuutigalugu nunatsinninngaanniit immaqalu qeqqaninngaanneernerusut sisorarfiusuninngaanniit Norgemut aamma pikkorissariarneqartarsimapput unamminernullu assigiinngitsunut ilaatinneqartarlutik. Oqaluttuap ilaani eqqaamavara oqaluttuartut oqaatigigaa taamanikkut 50-ikkut ingerlaneranni Norgemi Danibumi sungiusariartitsigaangata taava kalaallit Danmarkimiittut ataqatigiissarisut aammalu sungiusaasutut atorneqartarsimasut ilaatigut soorlu Lars Chemnitz taaneqarpoq aamma Daniel Skifte aamma peqataasarsimalluni. Tassa taamatut ingerlanerit ingerlalluartutut oqaatigisariaqarput timersuutit assigiinngitsorpassuit pulaffigiartuleratsigit avammut attaveqarnerput annertusiartuartillugu. Atletik qangaaniilli ingerlanneqartarsimasoq aamma tassa Kaassassuit iluani illoqarfillumi allat eqqarsaatigigutsigit timersoqatigiiffillit tamakku aamma ingerlattarpaat. Tassa sisorarneq taanna Lars Qujagiup eqqaalaaraa qangarsuarli sisorarneq ingerlanneqartarsimavoq Maniitsumi, aamma Nuummi meeraagallaratalu uagut sisorarneq ingerlalluartarsimavarput. Eqqaamavara 1928-mi tingallattaarnermut unammeqqaaratta Kuussuarmi. Taamanikkut arlaqaalutoqaluta unammivugut. Taavalu tingallaliarineqarput kissinnik taasartakkagut. Poorsuit karsit marluk siuleriissillugit. Taannalu Kuussuaq Nuummi naluneqanngilaq pukkitsunnguusoq. Tingallamminngaanniit naqqanut 10 meterit missaannaaniilluni. Taanna tingasarpipput. Taamanikkut timersoqatigiiffiit kattuffianni ukiut 25-nngortorsiorneranni assit takullugit. Taamanikkut Christoffer Lyngep assilisimavaanga. Taavalu allagartalerneqarsimavoq 1800, 1900 nikilerneranni, nikinneranni asseq. Taamanikkut Christoffersuaq Christoffer Lynge suli meerarsuuvoq. Uangalu suli inooqqajaqqajarnanga. 1914-imi aatsaat inuugama. Tassa taanna nuannerutigaa. Taavalu 33-mi højskolemiilluta sisorarfiup nalaani Aggu Lyngep sisoraatinik arpaliutsippaatigut unammitilluta. Ilinniarfissuup naatsiiviata killinganinngaanniit Samuele Qullilerfia maannakkut suunup ilaaniippa Hans Egedep hoteliata akiatungaani. Taanna Qullilerfik. Taanna uiarlugu taavalu uterlugu ilinniarfissuup naatsiiviata killinganut. Taamanikkut ajaappiaqanngilagut, tassa siullerpaamik Kalaallit Nunaanni laangerinnertut taamanikkut ilaaffigaakka. Amerlasoorsuunngilagut arpattut. Kisianni taamanikkut narsaannarsuugami sumi illunnguaqaranut tamanna narsarsuartugaa tamanna Aqissiakka maannakkut illuatunut tunoqqullugu kujammut utaqqavugut narsaannarsuugami taavalu majorajaalaarluni taanna Qullilerfik. Taanna uiariarlugu majuariarnera taassuma naalliunnaqaaq. Qajaapiaqannginnattami aammalu taamanikkut arpaleratta sisoraatigut naneruutinik pujassarsimagatsigit sunaaffa naalliutissat. Ilaanni arpanniarlutik sisoraatitta illuat katakkaangat siuarluunniit katakkaangat. Naanngisarluta anguniarlugu angullugulu arpalluta aallartittaratta. Taamanikkut isiginnaartut nuannikkunnaqaat qitutsingajalluinnaramik. Siulittaasuunerma nalaani 45 aallartikkami. Taamanikkut atugarliungaatsiartupiloorujussuuvoq inermi uagut siulittaasut. Inunnik arnanik angutinillu pikkorissorsuarnik suliumaatuunillu suleqateqanngikkaluarutta immaqa Kaassassuk taamatut ullumimut tikillugu taamatut ingerlanavianngikkaluarpoq. Taama uanga isumaliortarpunga. 45 aallartinnialerami assorujussuaq sukanngasaarpoq taama oqarsinnaanngilaq. Annaartusaartupiloorujussuullutik aallartipput. Tassami pisinnaajunnaarfiga tikillugu tassa. Ilaajuartarpugut imaammi arsaannarmi, tilluunnarmi, tilluunneruna ingerlatingaartiartupiloorama imaat siulersorsimagakku maani. Tilluuttartut ilinniartillugit. Atungaatsiartupiloorujussuuvoq annermi tilluunneq. Arsaanneq annermi nuannersorujussuarmik eqqaamasaqarfigaara arsaanneq. Atortartorujussuuarput. Tassa ilisimavarput nunatsinni timersoqatigiit kattuffiat 1953-imi aallartinneqartoq. Taamaalillunilu aamma timersorneq ataatsimoorfeqalersutut oqaatigisariaqarpoq. Aammalu inerisaaniarneq ajornannginnerusumik ingerlanneqalersimalluni. Pikkorissaanerit nunatsinnilu pissartanngorniuttarnerit soorlu arsamut pissartanngorniunneq siulleq 53-iminngaanniit 55 tungaanut ingerlanneqarsimavoq. Allatut ajornartumik taamanikkut tassa ukiut marluk ingerlaneranni anngunniunnerit assigiinngitsut ingerlateriarlugit taava naggataarnerit ingerlanneqartarlutik. Una eqqaalaarallarlara tilluunneq ilinniartinneqarama qassiarpassuarnik immaqa tamatta taama oqarfigineqarpugut. Ilinniartinneqarama tilluunnermut, tilluunneq ilikkarakku, ilikkartuusaarakku, ilikkannguatsiarakku. Taava ilinniartitsisorta oqarfigaatigut tilluunneq kamaannermut atussanngikkipput. Timersornerinnarmut atussagipput. Tassa taanna manna tikillugu tassa taama oqarlugu. Taamaattumik inummik tilluaqarlunga eqqaamanngilanga nuannaanngitsoq. Ilaatigut una qasunartorujussuuvoq immaqa tamassa ajalusaatit ilaat. Kisianni tassa tilluunneq aamma qungujunnartoqartarami. Nuannarisorujussuugatsigu tamaannatta isiginnaartorpassuaqartarpugut ingammik unammigaangat. Kisianni tassa isiginnaartut nuannernerpaajuvoq taamatorluinnaqqissaaq tilluullutut ilanngorsortarput. Isiginnaarniarlutik tilluuteqataasarput isiginnaarnerinnarmik. Taamanikkut tupigineqartarpoq eqqaanngitsoorsinnaanngilara målmanderput Salomon Heilmann. Tassa taanna Kaassassuk aallarteqqaarmalli målmanditoqarsuaq. Peerlaaq Nielsenimik niuata illuanut nukillaagaasartuugaluartoq. Kisianni aatsaat tassa målmandi pitsak. Taamanikkut Nuummi aamma kakkanaaqqaat pingaartumik Aqissiamut unamminermi. Aqissiaq måleriartorlu inussagaagamiuk inussanik tikkortillugu qilersorsuarmi qummut måli qulaatigittaramigit. Kakkavissumik målmandiusoq. 1943 Nuummi unammiartoreeratta aappaa 1944-mi Sisimiunut unammiartorpugut. Taava tassa tamaanngaanniit avannamukarlutik Kangaamiunut aqqusaarpaannga aamma arsaattussatut. Taamanikkut Sisimiuni arsaq eqitarneq, arpanneq unammissutaapput. Unnukkullu Kaassassuup tilluuttartui. Taavali umiarsualiviup amusisarfianioqqooqqaaq. Amutsiviup illiutaani takutitsipput tilluunnermi. Taamanikkut Sisimiormiut tilluunnermik takornaramik. Nuannerluinnarpoq isiginnaarlugit. Ilaa naakkisuttut, ilaa asoortinniarsigit naakkinaqaat. Taava qulittupalaartaasa takkataatigut qaa toqullugu, toqullugu. Isiginnaartut ilaa anisaramik. Isigisatit immaqa naakkigalugut. Tassa tunissutissannguarput annikikkaluarpoq, taamatut isikkoqarpoq. Allaqqallunilu iluani nalinni pisimasunut qujalluta. Kaassassuk 1937, 1992, Gert. Nalinni pisimasunut qujavugut. Aamma taamatut oqarumavugut Angerla Poulsenimut. Nukartaavoq, unnuk manna Elias Lyberthimik taassavarput. Ujuanseeraq Johannes Møller. Tingallattaartumik peqqissimigut takussutissaasumik nipputsitsisimannginnatta. Kisianni Valdemar, qujanaq. Jens Kujagi, tillunniaqinanga. Taava Jaaku immaqa kortiliisimagunarpoq. Siulittaasuuinnerani aamma aningaaserisuuneq ataatsikkoortissimarpalummagu. Inuk ukiut ikaarsaalersiffiini 70-ikkut naajortarnerannut atuussimasoq. Qujanaq. Taavalu tunissutissarput kingulleq. Tamatta Paaviannguarput, Paavia Pittman. Ja, ersarittaateqqilaarniartigit. Siullerpaani, siullerpaani, unammisartut tassaanik siullerpaani aningaasanik.